Ростов-на-Дону гӀалара номер 1 йолчу изоляторехь латточу ялхаммо закъалте лаьцна хилла оцу хьукматан ши белхало, шаьш Исламан пачхьалкх олучу террорхойн тобанан цӀарах лелаш ду бохуш. Штурм ечу хенахь байина и нах закъалте лаьцнарш. Хилла царлахь Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра, Ставрополь-махкара бахархой. ФСИН-ан белхалой маьрша баьхна. Типы сбегают из тюрьмы. Мангал-беттан 16-чохь лаьцна латтош хилла ялх стаг вада тарлора шайн камераш чуьра. Цара дӀалецира динан таӀзар кхочушдаран федералан оперативан урхаллин хьаькам подполковник Богма Александр, йоцчу хенахь хада хӀоттийна хилла инспектор Кончаков Виктор. Оцу юкъанна тутмакхашкахь хилла арш, уьш ирдегӀирш. Шен рожехь латточу хьукматехь уьш стенгара девлира хууш дац. Эххар ФСИН-ан ши белхало закъалте эцна хилла ялхе а вийра. Хьалхо хиллачу информацица хилла цаьрца ГӀалгӀайчуьра 25 шо долу Цицкиев Азамат, 27 шо долу Акиев Шемел, иштта 36 шо долу Гиреев Тамерлан. Стохка гуран баттахь 18 шераш тоьхнера царна Черкесскера Лакхарчу кхелан гӀишло эккхийта дагахь хиллера аьлла. Апелляци йоьдучу заманчохь уьш кхуьий СИЗО витинера. ВоьалгӀа цаьрца хилла бохург ву Ставрополь-махкара Камнев Даниил. 2021-чу шарахь цо дӀахьедира, шена тӀехь ницкъ бинера полисхоша, бехк тӀелаца хьайна теракт ян Ӏалашо яра алий, даре де баьхнера аьлла. ТӀаьхьа теллина талламан изолятор. Хеттарш дина цу чохь мел болчаьрга, шайн белхошка а цхьаьна. Ростовера талламан изолятор тӀех юьзна хиллера. Кхачам болуш цу чохь белхалой хӀиттина ца хиллера, дӀахьедина президенте волу адамийн бакъонаш хьалхашечу кхеташонехь. Ростован-гӀалара номер 1 йолчу СИЗО латтош ву политикан бехктакхаман гӀуллакхашхула лаьцна мел лахара 140 стаг. Цунах лаьцна хаам бира «Автозак Лайф» бакъоларъяран проект кхоьллинчу Кондратьев Максима. ДукхагӀберш бу царех Украинан бахархой, тӀеман йийсархой, иштта оккупаци йинчу дозанаш тӀера маьрша нах. Церан гӀуллакхаш луьйш ду къилбагонашкара тӀеман кхело.